Ciao a tutti, ciao a tutti i ragazzi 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 Ciao a tutti Ciao a tutti i ragazzi Ciao a tutti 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 Ndietuwa ushovora kukosora, tutiizi koko. Tutanavona nuko, turiko dukora makosa, kuko tutiizi. Nituwime nyerero, tuwime nicharichi umurundi, icharichi umuriango, icharichi umugoko. Kuko tuviravye, akaranga kumurundi karimu vinshi. Ibyo vjinshi lero, nibyo tuza kurawa, mukigani lero, gikurikira. Kuko nibyo viza kutukwere kakoko, inhumbe lero, tuwasha asiguha, ukukwimenya, nukumenya umurundi. Ngao lero, dusoreje anumakuru, tukawategurie, tukawatuwa shimie kona mwaya kulikie na uta. Kuko nibyo vizinku,